Anda cari sound effect seperti ini, tapi bingung downloadnya di mana? Sini, aku kasih tahu. Pertama, kalian ketik di Google myinstance.com. Di sini, kalian bisa mendownload sound effect secara gratis. Pilihannya banyak, mulai dari ini, ini, dan ini. Untuk cara downloadnya, klik judulnya, klik download, selesai. Gimana? Simpel banget kan? Follow untuk tips keren lainnya. Jangan lupa, mulai aja dulu.